Bon, awe nos ta celebra fiesta di 18 di maart cu nos participantenan, cu nos miembronan. Y mi ta kere un fiesta cultural, mi ta kere Kibrahacha sigur den nos programa nos ta contribui sigur na cultura di Aruba y mi ta kere awe boso por a wak tambe cu nos participantenan, nos adultonan mayor a bishita nos, nos miembronan pa bin celebra 18 di maart y nos ta hopi contento di mira e cantidad di miembronan cu ta bin pa participa na e evento cultural awe cu nos tin y bo por wak cu nan ta disfruta den grande cu nos cultura di Aruba. Gradici. Ami ta gradici. Cada un dia cu mi lanta y sinti nos aire fresco y nos dushi calor. Nos bieunan, pero cu orguyo. Gradici pa loke nos tin y loke nos no tin, pa Creador y universo sigui guia nos. Ta cuanto hende grandi a participa? Solamente Club Kibrahacha, a tuma iniciativa cu otro gruponan? No, e un celebracion pa nos miembronan, kiermen awe nos tin un cantidad, mi ta kere, di 175 participante. Nos tin total 275 miembro, pero 175 semper tambe na fiesta cultural, un gemiddeld. Anto, esey nos tin awe, bo por mira nan ta disfruta. Nos a habri mainta cu Elgis Semeler a canta himno di Aruba, mi ta kere ta algo hopi importante tambe durante un celebracion asina. Y tambe nos tin un grupo di line dance cu ta duna un presentacion y un bes cu nos miembronan tambe, tres miembro tambe lesa poesia, kiermen mi ta kere nos ke stimula e cultura, cultura ta hopi importante, nos grandinan, nos adulto mayornan ta parti di nos cultura y mi ta kere ta importante pa keda stimula nan y esey ta nos tarea cu nos ta haci durante aña y nos ta hopi contento cu e celebracion djawe. Sabi no ta algo cu ta cuminsa di awor. Tin tempo caba andando na nos na Club Kibrahacha cu bo ta organisa e evento aki. Lo mira mas tambe algo asina, no? Si, Kibrahacha ta existi aña aki 40 aña como centro di actividad pa nos adulto mayor cu tambe for di tur distrito di Aruba y mi ta kere ta un concepto hopi hopi interesante pasobra cu nos ta ofrece transporte nos grandi for di distrito, pero aki nan un centro di encuentro caminda bo ta topa hendenan for di otro distrito y bo amistad y asina aki mi ta kere esaki un parti cu nos por mantene nos adulto mayor activo den nos comunidad y socialmente activo y mi ta kere esey ta hopi exito nos ta haciendo pa 40 aña caba.